Nelitum Bharatiya Janata Party a candidate Amarsing Tisso akehai aphan nelitum Langpher arat ongdung avote pen alangliphan kepahai ponji aphansi nelitum chesik chedang ponbomlo. Lapen ke puthot patta kethom angdeng nelitum adetpi Prime Minister Narendra Modi ji aphan puthot Prime Minister kepadoji aphan nelitum Langpher arat atum chesik chedang ponbomlo. Lapen ke dak Langpher arat penang ta ilitum BJP aphan aning kachethe thepik lapen ke keklem kedam keme ajok pen ilitum dak Langpher pen ta ongdung avote ilitum pahai dunji. Lalo alam abang ke. Pen kaprek kaprek a political asong atum angkur kave alam keningje tap keningje phru labang ke ington nangpo. Neli puji abang ke patumi haladak Uttar Phonglokpet arat along labangso APHLC atum hadak mei kebi pon do pusi arjulong. Haladak ladak rat hala Uttar Phonglokpet arat atum aphan aning kachoteng tekang alam hai abang ke alanglitum ington nangpo. Athe rat atum ke election jokdun bom, election jokdun pensi rat arleng kethe keman, rat pensi arleng kethe keman. Hala election kejokdun vek atum, keduk kelak atum abang ke ration card epak kelongji aphan ta ko-an lone kesung pensi ration card epak ta kelong. La non Orunodoi kelongji aphan ta ko-an lone kesung pensi Orunodoi kelongji. Tovar punoi, ba hem community hall punoi, open stage punoi, lake rat apharman lo. Laso along pen ta election kejokdun vekvek atum abang ta kechopahai dun vek apotsi alanglitum ta sorkar pen isi bang ahormu kelong nangji aphan abang ke alanglitum chepaduk pikpik. Lasi lahai ahormu kelongji aphan pulo tangte sorkar kedo a party alongsi cherapdun nangji. Dak Langpher along nahang jo pen ke nanglitum apor chepadam nangne. Tapi ladak kesung keboi dopik itum Karbi arat atum. Alanglitum pulo je lason Orunodoi, lason a ration card ke nelitum ta pi-un pusi kepu. Pi-un te pinoi, nangpo akhi do, ba nangpo akhi do pulo tangte pinoi, nelitum ke piri pu pupe ke. Patumi haladak ako isi alam ningje pon do, je la dokan along, bojar along la chana kachojor alamsi Karbi arat atum aphan aning choteng tekang. Dak Bihari atum punoi, dak Bongali atum punoi, hala bojar along chana chojor. Laso adhikar ke komatlo kepi pusi kepu. Lake seletli pulo tangte nang Angtong Engti ta dokan chobidunnoi. Lapen ako neli kepuji kangtung abang ke nangli jongsi tangka poisa nangkhi nangdat do pute Uttar Phonglokpet arat do-an aphan chana pachojor chot kali, dokan bhari bhari adokan, kimpir adokan padonnoi. Lalo pute nangliphan Karbi arat atum, Karbi akhei atum anta nangliphan nangchoro. Kalima kalang. Rat aphan akerap ke ladak ke limit avelo. Nangli un-an rap tekang oi. Nanghem nangri chojor pen le rabi ta nangning hanglo. Mate nangli nangkhi nangdat do pen le kerabi puta keraplo, nangli hirjume longlang he. Lake ilitum keduk kelak arat atum aphan kelongtang ahormu ta chevar anoi. Lason Orunodoi ke nelitum ta pithek, lason a ration card pithek tu. Hare, kipu parlam kali, ration card kelongle atum ta ko-an lone amekkri buset buset an. Nangli lahai chinine, itum Karbi atum keduk along ke. Lasi lahai lo nanglitum aphan nangchiningri dunji abang ke la Sixth Schedule amen pen ke nanglitum rat aphan chongthui tap chongthui pruri. Sixth Schedule ajakong pensi non itum council, itum a CEM sir a leadership ta charibomlo. Kedamtang asorkar do-an pusitame Sixth Schedule ajakong pensi sorkar ta charibomlo. Te lason a Sixth Schedule nangne pu pilo J I Kathar apu tong ketok mante. Tong paklang oi, nangpu ketok a Sixth Schedule alo do pulo tangte. Rat aphan paklang oi. La kitap ingke pontan pontan rat aphan kejong tap jong pru ma kitap lo nangpurhidunji apor do pu ke. Sixth Schedule akitap meeting along purhidunji apor do pu he. Te la-an a constitution do, la-an a clause along do. Inglong asor atum ke lahai purhi apor ave. Nelitum keduk det arat penang apotsi sorkar along kelongne ahormu si nelitum abang ke kechor-i. Lalo. Lasi nangtum a Sixth Schedule ke la customary law aron karkan a Sixth Schedule ke rat aphan thanver ino. Ho phu aphi adin penta itum Karbi akhei along ke je piso aphan emethang akur kechepon puke lason a Sixth Schedule, lason a customary law ke nelitum council along ave. Muthe nangtum APHLC along doma puchot. Lasi nangtum APHLC along lasonsi hongbidhan kebonai pulo tangte, laso hongbidhan abang ke non amatsi nangtum chepaprai nang. Lalo neli pen. Tangte sir, Karbi Anglong ke penan ove kimi atum voter list dopiklo. Labangso voter si non kevangji MP along ke National Party along tong labangso vote dam ma mate Regional Party alongsi dam-ikji? Nangtum kamatha peng. Ove kimi atum aphan voters nanglimen chethapdunnoi puta nelitum BJP karjokorta ahin pensi awareness ta kipi. Ako kecharli kedo osomar atum ke sakuri bakuri pen chenglok methang kecharjap ajakong kelong nangji aphan pulo tangte sorkar alongsi alanglitum ta chiripdunji. Lasi ove kimi, non jitu new voters kedo osomar atum an sitame BJP alongsi alanglitum doji. Lake nelitum kadokave ta chini. Athe alanglitum porhi dolo, BA nangpass lo, mane MA nangpass lo, mane higher secondary nangpass lo. Lahai atum ke opposition along ke akhadun pen ke alanglitum ta chini, longle puke chini. Sorkar along dodunlo pulo tangte, lasi nelitum kecharli laso ale ta longji pu abangke alanglitum chechini. Lasi laso ateng nelitum ove kimi osomar atum an tame BJP alongsi vote pilabi.